صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дахаран некъ човхий а, хала бу. Оцу новкъахь мехала ду шен къоман культурех, гӀиллакхех, ламастех дӀа ца хадар. Вайн передачан турпалхо Аюбов Абубакар ву. Иза вина 1943-чу шарахь Дишни-Веданахь. Цо 26 шарахь механикан болх бина. Амма тӀаьхьарчу хенахь ислам дин Ӏамош ву иза. Тахана вайн программехь дакъалоцуш ву Абубакар. Цо дуьйцу, ша хӀун хьехарш деш кхиъна, вайн Ӏадаташ ларар мел деза ду. Вайн доханчхьан кастанехь вара нисделла, цул тӀаьхьа цӀа веанчу кхин йоккхуш йолу зама хӀокху Дишни-Веданахь яьккхина. ТӀаккха жималла а кху юьртахь, кхин йолу хӀокху тахана даьллачу дийне кхаччалц хӀокху юьртахь яьккхина а ву, йоккхуш а ву. ТӀаккха тахана ахь хаьттинчу хаттарна гӀиллакх, вай лела Ӏадаташ, вай хьахайча, Дала дуккха дика дина къам хилла-кх вайн къам. Ма хаза гӀиллакхаш хилла вайн, ма хаза гӀиллакхаш долуш ду вайн, Дала мукъ лахь. ТӀаккха лерам жимачу вукхачу чӀогӀа хилла вайн. Баа бара тхан хенахь. Масала, новкъа вахаш воккха стаг, зуда хилча, цхьа безо мухь хилча цуьнан, керахь тӀоьрмиг хилча цуьнан, цуьнан де дика дина, хьалол хӀара тӀоьрмиг алий, цуьнгара хьаэца иза. И цӀа кхаччалц оцу шен хӀусаме дӀа а кхетавой, и юхадерзара-кх оцу хенахь. ТӀаккха цуьнах иштта чуьра ара вогӀуш, цӀа чу хьахош ма дарий верелаш. Цхьа де ма воккха вацахь, лерам чӀогӀа белаш, алий, иштта арадахара. ТӀаккха нагахь санна хьоьгара цхьаъ ца эшург даьллехь, хабарца делахь, муха делахь, тӀаккха цхьаъ ван вена иштта хилла аьлла хьааьлча, оцу стагана чу ца гӀертара хьалха. Оцу шен баьран дов дора, хӀунда кхин и мегар доций хаийта а, тӀаккха оцо воккхачо бохург дан дезий. ТӀаккха иштта хаза гӀиллакхца, де дика дарца, гӀо дарца, иштта жималла. Жималлехь иштта хилла ду-кх, тӀаккха, бакъду, тахана аьлча, да я воккханиг чохь хилча, жима стаг, чуьра-м дийцур дацара вай, баьрчехь ца хилар иза, цхьана неӀсагӀаре веда ирахь лаьтташ хилар иза. Ваха аьлча, ваха а ца хаар, оццул гӀиллакх лаьцна шен ден, ненан оцу тӀе винчу иштта хаза гӀиллакхаш хилла-кх вайн аз. ТӀаккха тахана вай и дӀаолуш ца хилча, хӀинца суна мел хазахета аша даьхкина, иштта хӀинца хӀара гӀиллакх, Ӏадат аьлла аса дийча, хӀокхунах жимма а вайн кегийрхоша пайда эцахь, царна а пайдина хир ду хӀара, вайна а боккха кхаъ хир бу-кх хӀара. Делахь, уггар хьалха дас-нанас олуш дерг цхьаъ дара-кх: верелаш, лерам хилалаш, гӀиллакх хилалаш, новкъа вахаш, воьдуш, нехан хьаште хьожуш хилалаш, тӀаккха нахана зуламе долу хӀума хьайн куьйгаца а, хьайн матца а ма далийталахь алий, даиман чуьра ара волуш, хатта а хаттар хьуна: хьо стенга воьдуш ву хӀинца? ХӀокху метте воьдуш ву со, дада я мама. Ваха мегар дуй со? Ваха мегар дуй со? Мегар ду. Дукха Ӏийр вуй хьала хатта а хаттий. Иштта оцу дас-нанас Дала аьтто бойла, верелахь, верелахь, хьо мичара ара волуш ву, хьо муха чу ван веза хаале, иштта тӀаккха ара а волий, дӀавахийтора хьалха. ТӀаккха, масала, иштта хьо цхьана меттера цӀа веача, юха хаттар дора. Нана эвхьаза ма яра, да мел хӀунда дича бехке хилар. ТӀаккха тахана хӀунда йи ахь пайде? ХӀун гӀиллакх лецира ахь? ХӀунда йира ахь аьлла хетташ. ТӀаккха мама, со иштта вахча, эцу меттехь иштта вахаш хьенех вара, иштта и цхьана метте воьдуш вара иза, цунна гӀо а дира ас, и дӀа а кхетийра ас. ТӀаккха кхин цхьа воккха стаг гира суна, оцо хеттира соьга: «Хьан велчий къонах, иштта хьенех вевзий хьуна?» алий. «Хьенех вевзий хьуна?» «Вевза суна», аьлча, тӀаккха оцу нанас алара, веларчу иштта накъост тӀевеача: «ДӀо бӀаха гой хьуна, эцу метта дӀавахча, аьтто вара дӀавирча, эцу цӀа ду хьуна», бохуш, и ма дийцалаш, хьалха а валий, дӀагӀо алий, ахь хӀунда йира аьлла, тӀаккха хатта нанас. Делахь, мама, ас ваха а вахана, иза дӀа а кхетийна, юха цо дӀаваха мегар ду аьлла, дӀагӀо аьлча бен, оцу пурбанца цӀа веара со аьлла. Иштта айса лелийнарг дӀа а алара. Нагахь санна нийса ца динчу хӀуманна, тӀаккха иштта мегар дац хьуна, хӀара дан деза хьуна, хӀара дан деза хьуна алий. Иштта хьекъал луш, иштта зама а йоккхуш хьалакхиъна ду-кх вай. Да оцу цӀийнан корта буй хууш, оцу ден омранна кӀел хила везаш ву и дезалхо. Оцу дас мегар ду аьлча, и деш, хӀара дан мегар дац хьуна аьлча, оцунах ларлуш хила веза иза. Масала, да, тӀаккха дада, иштта тахана ас дан дезаш хӀума дуй, ас хӀун накъосталла дан деза хьуна, аьлла, цуьнга хатта а хиттина, цо бохург дан а дина, хьо ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха оцу дега хаттар ахь: «Дада, со хӀинца эцу метте ваха мегар дарий, иштта цхьа жима гӀуллакх дара сан», аьлла. ТӀаккха цо пурба делча, цо пурба делча, ара а ваьлла, оцу хьайн гӀуллакх хьаште хьажа воьдура хьо. ТӀаккха цуьнан и юкъаметтиг цуьнан багах хьадаьлла долуш лардеш, иштта хӀокху хене хьадаьхкина ду, уьш дуьнен чу болчу хенахь. ТӀаккха цундела да, хьан воьлла кӀант, ала вахьа а хаьа вай. Цо пайде кхетаме хьехар чӀогӀа дора цара. Цара хӀинца ахь ма-баххара масал дара дола. Хьажал оццу хенахь иштта со волчу хенахь, иштта хӀара меттиг хӀоьттинера хьуна суна. Эцу метта, и меттиг тӀехӀоьттича, ас хӀара гӀиллакх далийра хьуна, хӀара гӀуллакх ас дира хьуна аьлча, оцу хьан дас дийцина долчу хӀуманна дуьненан яхалла хьуна и Дала юха ган а гайтора, эцу меттехь дагадахара хьуна, и марсан да, ма хьекъале хилла-кх алий. Да волуш хала ца хилира, да волуш хьо майра хилар, хӀунда аьлча жоп дала стаг вара, жоп деха стаг вара. Ай дӀаваьлча жима хьайна дисса хьуна делахь а, и воккхалла хьайга деш дӀа ца делахь а, оцу ден весеташ, цо дитина долу хӀуманаш, цуьнан и лардан гӀерташ, иштта хьама даьхкина вай тахана де кхаччалц, Дала мукъ лахь. Зуда баьрах аьлла жимма ала лаьара суна церан, хаза хилла гӀиллакх ала лаьара суна. Масала, воккха вахаш хилча, дуьхьал вахаш, и геннахь шен бӀаьрг кхетча, эхь бехк делахь а, шен керахь и бӀаьрг долуш, и яхаш йолу и жима зуда, йоӀ. Оцо цуьнан бӀаьрг ма-кхиттинехь, сиха агӀор иштта букъ берзабой, и бӀаьрг вахьа а диллий, йистах йолуш яра хӀетахь. Йистах йолуш хилий. Йистах а ялий, оцу воккхачу стага тӀе ма-кхаьчнехь, Дала сийла яран бен хьан бан вехьа алий, и оцу летта цо вахьа диллина, и тӀера елахь, муха делахь, тергал ца дора хьуна цо. Оццул хаза гӀиллакх дара. И хьа а эций, и бӀаьрг, Дала сий дойла хьан, Дала беркате дойла хьан. Оцу зудче и дӀа а лой, дӀа ца эцаш хьийзара, делахь а, ца эцаш ца яла, воккхачо аьлларг дой, и хаза гӀиллакх хилла ду вайн. Дан а ду и долчехь ду Дала мукъ лахь, иншалла. А вайша ма-баххара, юьртахь, масала, воккхачо иштта хьенех, хьо хӀунда деш ву, хьо стенга воьдуш ву, бакъ вуй хьо аьлла цо хаттар дича, хьо бакъ вацахь а, бакъ ву со алий, и а алий, хӀун гӀуллакх дара хьан ваша, аса дан дезаш алий. Оцуьнга хатта а хаттий, и цо аьлларг данне кхочушдина, хьан и кхочушбан ницкъ хаьттича, ма боккха хаа хилара хьуна цуьнан. Иштта юкъаметтиг хилла вайн. ТӀаккха юьртахь мел хӀун дичи, воккханиг беркат ду, юьртахь ду, хӀусамехь ду. Амма и беркат ду дац, маца хаьа хьуна аьлча, уьш дӀабевлча, тӀаккха дагадогӀу иза, тӀаккха жимма тӀаьхьо хилла иза бакъдерг дийцича. Амма цара и дитина долу хӀума, цара и аьлла долу хӀума, валлахӀи, и хьуна дуьненахь масал эца а, пайда эца а, и буха а диса карадолу хьуна. Дала вайн беллачарна гечдойла, болчарна и да-нана латтадойла, да-нана латтадолчу доьзал меттахь хир бу, уьш ца хилча жимма хало а хилла бакъдерг дийцича. Дала шен къинхетам бойла вайх. Тахана уггар хьалха оцу хьалхарчу Ӏуьйранна хаам дезаш дерг гӀиллакх, оьздангалла, лерам, воккхуш бар, коьртаниг Ӏамо дезаш дерг и дара. Тахана сайх цхьа масал дало лаьа суна. ГӀалахь яккха ас Ӏай хан. ТӀаккха воккхавелахь а, дийнахь 5-6 километр некъ беш меттиг яха хьайн могушаллина. ТӀаккха иштта хьо новкъа дӀавоьдуш, хьан хенарниг нисло, хьуьлла кегийнаш алсам нисло вайна ма-хаъара. ТӀаккха хьо хьавахаш хилча, и тӀехволуш хилча, де дика хилахь, суьйре дика хилахь, аьлла и ца олуш, тӀехволуш хилча, жимма новкъа даха иза, аса ма хаза гӀиллакх хиллера вай аьлла, амма иштта хьо вахаш, де дика хилахь хьан ваша аьлча, лап ала хьан дог доккха де оццул хаза хета. ТӀаккха тахана вайн хилла долуш хӀуманаш, вайн хилла гӀиллакхаш диц вай. Воккханиг вахаш, мел генахь велахь, саца а сецна, цуьнан некъ битина, цуьнан де дика а дина, хьажа хӀумма а дуй хьан хатта дӀавахча, цул хаза гӀиллакх дац. Амма иштта со вахаш хилча, иштта цхьаъ я некъ хадош тӀехваьлча, и саца а вой ас. Делахь, иштта чухь дийцуш хезний хьуна воккханиг вахаш хилча, некъ бета беза, и тӀехвалийта веза олуш, хьо вашайна тӀехваьлла дӀа ма ваха аьлча, валлахӀи, иштта вахьа а таьӀий, ваша бехк ма биллахь шена. Ша тидам ца бира хьуна цуьнан, шена къинтӀера ваьллина хьо ваша, алий, ша дӀавахана меттиг юха кӀегарний хьа а волий, хьо дӀа а вахийтий, иштта дӀавича, иштта кегий нах, кегийрхой дукха нисбелла. ТӀаккха вуьшта цхьа бен башла а доцуш берг хилла, делахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай цхьанхьара хьада лаха эшаш доцуш, вай хилла хаза гӀиллакхаш, вай и лардан дезара аьлла хета. Тахана оцу кегийрхошка боху ас, уьш боцуш йиш яц, тӀаккха цундела лерам болуш, вайн гӀиллакхах, тӀаккха хӀинца со тӀехвала нагахь шена хезна дацахь, хатта а хеттина, ваша, ахь со иштта ма элира, и мичара хьан ду вайн, и гӀиллакх иштта хилла ду аьлла, оцо хатта а хеттина, цуьнан бухе ша кхиъчал тӀаьхьа, юха цо и дӀатосур доций ма хаьа суна. Иштта вайн хаза гӀиллакхаш лардала, вайн лерам, сий лардар, вайн нохчийн цӀа и ларъяр, и луур дара суна вайн кегийчу хенахь. Дала уггар хьалха Дала, ден-ненан, махкана, бусалбанна пайде болуш кегийрхой, кегий нах, зудабераш хьалакхиайла вайн Дала. Оцу тӀеман бала вайна тӀебеначул тӀаьхьа, вай хьегна бала, вайна тӀехь латтийна къизалла, гиначунна гина а, ца гиначунна дуьйцуш хезна иза. Тахана цхьа а бакъо йоцуш, дуккха а тӀепизбайн нах бу вайн, мичахь бу а ца хаьа таханлерчу дийнахь. ТӀаккха иштта Делан къинхетамца Делан къинхетамца бен хилийла а яц, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжа, Дала иштта и бахьанайца, иштта шен Ӏилма а, бусурба Ӏилма а, важа Ӏилма а довзарехь, иштта цо хӀара бала шена мел хала ду хууш, хӀара бала тӀе а лаьцна. ХӀокху балех вай къам хьалха а даьхна. Тахана лаьрчу дийнахь хӀокху дикане вай кхача а дина, вайна и некъ вахьа а биллина, оцу некъ, цуьнан некъ хьа а лаьцна, Дела реза хила Рамзан, оцу шен ден сийлаллица и некъ хьа а лаьцна, тахана оцу некъа тӀехь хьадахаш ду вай, тахана мел йоккха паргӀато ю вайна. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хӀокху халкъана, хӀокху махкана а, бусурба нахана а шен са дӀа а делла, оцу Далла дуьхьал вахана ву иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъала войла иза. И Къуръан Ӏамо сайх масал ала луур ду цунах аз иштта, и элпаш жуз Ӏамо воьдучу хенахь буьйсанна чета, и жуз дилле, воьдучу зама яхара. Вайна ма-хаъара, Ӏамо а паргӀато яцара. Ламаз дарехь а, марха кхабарехь а, ур-атталла ишколехь а лелийнарг мел хала дина вай лелош дерг, мел хала лелийна ала хета. Тахана уггар хьалха Делан къинхетамца Дела реза хилла вайн паччахьна Рамзан-Хьаьжина. Тахана ахь ойла йича, хин долу къаьмнаш, гондахь долу къаьмнаш вай ладугӀуш ма дай, дӀадахчий гуш ма дай вайна иза. Вайна елла паргӀато, вайна дӀахӀиттийна йолу хьуьжарш йина йолу. Тахана вайна хӀора юьртахь дина керла маьждиг, маьждиге гӀойша, ламаз дейша, марха кхабайша, гӀиллакх хаза хилайша бохуш вайн коьртахь стаг волуш, тахана ма хала дац вайна. И хӀинца ахь хӀара гӀуллакх иштта дуьстича, тахана Дала доккха дика дина вайна. Дала доккха дика дина вайна, вайний коьртахь и паччахь Рамзан-Хьаьжа велар. ТӀаккха цундела тахана мискачу стеган цо хьостуш долу дог, цо лоцуш долу накъосталла. ТӀаккха цо Делан цӀен тӀе баха вайн баккхийчу сатуьйсуш, дукха дӀабан ма велли вай омригахь. Тахана лаьрчу дийнахь шен хоржуш, и нах оцу Делан цӀен тӀе бахийтуш, тӀаккха и сагӀа доккхуш, тӀаккха миччахь цхьа дика-вон тӀедеана хилча, эцца я ша воьдий, я кхин вахийтий, оцу стагана накъосталла а деш, Дала хӀокху диканах хьега ма дойла вай. Дала хӀокху диканах ма дахайла вай. Дала вайна и коьртехь ваха а войла. Дала вайна муьтӀахь, вай цунна а Дала муьтӀахь дойла. Оцу хьалха лаьрчу заманца дуьстича, йоккха башхалла ю кхуьнан. Тахана диканехь ду-кх вай, Дала мукъалахь. Делахь, уггар хьалха ас ала лууш дерг хӀун ду? ХӀара болх дага а беана, иштта хӀара иштта керла даккха деза вай аьлла, хӀара дага деанчунна. ТӀаккха иштта хӀара болх дӀакхоьхьуш болу шуна Дала хӀара болх дӀакхехьа, кхетам, хьекъал, ийман, собар лойла. Кхуьнах тахана вайна кӀезиг хетахь а, суна ала цхьа хӀума лаьа, мел боккха болх хӀара бу шайна хаьча. Кхуьнах жимма а вай гинчо, Делахь хьажахь, иштта оцу воккхачу стага, эса меттахь идош олуш хезира суна, Делахь ма цхьана дашехь, цхьана гӀиллакхехь цо цуьнах пайда беча, вайна боккха хаа бу, вайна воккха накъост хир ву-кх иза. ТӀаккха иштта хӀара мала ца деш, иштта хӀара болх дӀабахьар, тӀаккха вовшийн дашар, дезар, лерам болуш, вовшийн ларам болуш, вай муьлш ду а хууш, вай муха хилла а хууш, нийса новкъахь дӀадахар, дехар дара-кх сан оцу кегийрхошка а. Вовшийн воккханиг воккха а волуш, жиманиг жима а волуш, Дала шен къинхетамца бертахь дахар лойла вайна, Веза волчу Дала. Мел хан яларх, дахарехь мел баккхий хийцамаш хиларх, стаго дицдан ца деза, ша мичара схьаваьлла, иштта шен дай Ӏадаташ а.